A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung caux norm-norm jiu-baang oc, dongh sienx mbuo Ziouv Yesu Giduc oc. Yie Jiem En Fin-Saeng haiz za'gengh longx hnyouv haic oc, duqv gapv zunv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih hnoi fih hnangv nyei mbuo aengx borqv jienv daaih hoqc hiuv taux Lomaa Sou. Norm-norm leiz-baaix hmz mbuo daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo koi hnyouv bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac. Naaiv caamx nyei ziangh hoc mbuo oix borqv jienv gorngv taux Lomaa Sou. Naaiv buonv Lomaa Sou se maaih longx haic nyei eix leiz, yaac benx Tin-Hungh nyei waac, benx gorn-ndoqv bun mbuo sienx wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ih hnoi nyei hoc dauh aengx borqv jienv jiex daaih mbuo duqv hoqc taux Lomaa Sou daaih taux da'faam zaang oc. Ih hnoi nyei hoc dauh yiem Lomaa Sou da'faam zaang da'juov wuov yiemc mingh taux 20 yiemc gorngv taux maiv maaih haaix dauh zoux duqv horpc nzengc. Ging-Sou gorngv taux maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv horpc nzengc. Weic naaiv se gengh longc jienv nyei bun taux meih caux yie, bun mbuo hiuv duqv gorngv weic haaix diuc Ging-Sou hnangv naaic gorngv. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbuo lomh nzoih koi yiem Lomaa Sou da'faam zaang da'juov yiemc mingh taux 20 yiemc oc. Lomaa Sou da'faam zaang da'juov yiemc mingh taux 20 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Wuov nyungc mbuo Yiutai Mienh gauh longx Janx fai? Maiv zeiz. Zungv gorngv jiex nyei, Yiutai Mienh caux Janx yietc zungv zuqc zuiz nyei qaqv gunv jienv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yietc dauh yaac maiv maaih. Maiv maaih haaix dauh mengh baeqc, yaac maiv maaih haaix dauh oix lorz Tin-Hungh. Dauh dauh huin nqaang leih Tin-Hungh, yietc zungv ziouc waaic nzengc mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh zoux longx, yietc dauh yaac maiv maaih. Ninh mbuo nyei jangx-hoh hnangv wetv tong nyei janx-daic zouv nor. Ninh mbuo longc mbietc gorngv waac nduov mienh, nzuih mueiz yaac gorngv waac-doqc hnangv naang-doqc nyei ndie nor. Maaih im haic zioux mienh nyei waac buangv nzengc nzuih. Ninh mbuo hungh hec zoux doqc daix mienh siepv. Mingh taux haaix yaac kungx zoux waaic bun mienh kouv hnangv. Baengh orn nyei jauv ninh mbuo maiv hiuv. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv leiz-latc fiev daaih gorngv nyei yietc zungv se gorngv bun yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh. Hnangv naaiv, bun mouz laanh mienh maiv maaih waac gorngv, yaac bun lungh ndiev mienh zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Weic zuqc ei Tin-Hungh mangc, maiv maaih yietc dauh mienh weic ei jienv leiz-latc zoux haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Leiz-latc kungx bun mienh hiuv duqv ganh maaih zuiz hnangv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo bieqc hnyouv ei jienv Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv, Singx Lingh oix tengx mbuo mengh baeqc dongh Ziouv Yesu njaaux nyei yietc zungv waac, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang jiex nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh ih hnoi duqv nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv buangh doic, caux jienv yie mbuo mienh muoz-doic dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz, aengx caux mv gaengh sienx nyei duqv muangx haiz Ziouv nyei dienx taaih, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm deic-bung fai yiem haaix norm laangc, haaix norm jiu-baang, tov Ziouv Singx Lingh longc naaiv yiemc Ging-Sou donv yie mbuo nyei hnyouv, bun sienx liuz nyei mienh maaih gorn-ndoqv wuonv yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Liuz mv sienx nyei mienh haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih caux jienv lomh nzoih sienx Ziouv Yesu, yangh gan Tin-Hungh diuh jauv mingh. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh naaiv diuh jauv, naaiv norm sienx fim za'gengh haih zorc yie mbuo nyei lingh wuonh, za'gengh bun yie mbuo nyei maengc haih maaih siang-ziangh maengc, haih goiv yienc fiem-fingx aapv eix yietc zungv haih dunh yunh nzoih nzengc, hnangv Ziouv Yesu se doix jienv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, weic naaiv ih hnoi yie mbuo tov kaux meih, bangc meih, tengx yie mbuo haih mengh baeqc Ging-Sou. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Ndaangc oix jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou dongh mbuo doqc liuz, oix panh-pei diqv dien jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei naaiv buonv sou, weic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv mangc yietc norm yietc zungv Lomaa Sou naaiv buonv sou nyei fangx, bun mbuo haih jangx duqv gorngv ih zanc mbuo yiem haaix, da'faam zaang naaiv se yiem haaix. Se gorngv mbuo beiv taux Lomaa Sou oc, gorngv mbuo beiv taux Lomaa Sou beiv yietc norm biauv nor maaih i nzangh. Naaiv se panh-pei jiex daaih mbuo duqv buih duqv gorngv taux deix oc. Liuz oix jiez gorn hoqc mbuo aengx panh-pei diqv dien weic bun mbuo haih jangx. Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangh. Da'yietv nzangh se gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, yiem da'yietv zaang mingh taux 11 zaang. Liuz da'nyeic nzangh se gorngv taux zoux ei sienx fim, yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Oix mbuox mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor ei jienv mbuo nyei sienx fim zoux. Naaiv se benx da'nyeic nzangh gorngv mbuo beiv naaiv Lomaa Sou benx yietc norm biauv. Weic naaiv da'yietv nzangh naaiv gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv yaac aengx maaih biei qongx. Biei qongx se da'yietv qongx gorngv taux maiv cing-nzengc nyei sic. Weic naaiv yiem da'yietv zaang mingh taux da'faam zaang cingx daaih gorngv taux baamh gen lungh ndiev mienh se dauh dauh yiem naaiv baamh gen se zuiz-mienh zoux dorngc Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh, maiv cing-nzengc, maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se yiem da'yietv zaang taux da'faam zaang njaaux mbuo hnangv naaic. Weic naaiv ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou nyei waac se yiem da'faam zaang da'juov yiemc mingh taux 21 yiemc, se dongh maaih hoc dauh gorngv, mbuo baamh gen lungh ndiev mienh maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv horpc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mouz laanh mienh se hnangv zuiz-mienh. Weic naaiv mbuo yiem da'yietv qongx naaiv buonv Lomaa Sou naaiv norm biauv. Liuz da'nyeic qongx yiem da'yietv nzangh hnangv naaic cingx daaih oix zuqc hnangv nor, yiem da'feix zaang mingh taux da'hmz cingx daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih lamh hnamv se cing-nzengc nyei jauv se yiem Ziouv Yesu wuov fai yiem Tin-Hungh daaih. Bun cing gorngv mbuo haih duqv njoux se kaux Ziouv Yesu. Yiem da'feix zaang da'hmz zaang oix gorngv taux naaiv nyungc za'eix. Liuz da'faam wuov qongx, yiem da'luoqc yiemc mingh taux da'betv yiemc naaiv buonv Lomaa Sou cingx daaih hnangv haaix naaic mbuo hnangv nor haih zuqc lorz cing-nzengc nyei za'eix, dongh Tin-Hungh paaiv Ziouv Yesu njiec daaih bun mbuo haih sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz da'juov zaang mingh taux 11 zaang cingx daaih gorngv baengh fim nyei za'eix, fai Ziouv hnangv haaix nor ginv I^saa^laa^en Mienh, Ziouv hnangv haaix nor ginv Yiutai Mienh, Ziouv hnangv haaix nor ginv Janx haih bun duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv nzutv zunv yiem naaiv da'yietv nzangh Lomaa naaiv buonv naaiv norm biauv se gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix bun lungh ndiev mienh oix zuqc maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu. Weic naaiv faaux da'nyeic nzangh naaiv norm Lomaa biauv cingx daaih gorngv taux hnangv naaic liuz mbuo sienx Yesu nyei mienh faaux da'nyeic nzangh nor oix zuqc ei jienv zoux. Ei jienv mbuo sienx nyei jauv zoux cingx daaih gorngv yiem 12 zaang jiez gorn borqv jienv mingh gorngv taux 16 zaang yiem Lomaa Sou 16 zaang. Ih hnoi nyei hoc-dauh bun mbuo hiuv duqv ih zanc mbuo yiem nyei se yiem da'yietv nzangh da'yietv qongx wuov qongx gorngv taux maiv cing-nzengc nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou da'faam zaang dongh naaiv yiemc Ging-Sou mbuo doqc liuz naaiv, cingx daaih njaaux mbuo bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo lungh ndiev mienh mouz laanh mienh se zuiz-mienh. Ging-Sou yaac gorngv yiem da'faam zaang da'juov yiemc mingh taux 20 yiemc cingx daaih gorngv, mbuo mouz dauh mienh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh maiv maaih yietc dauh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Dauh dauh se zoux dorngc Tin-Hungh. Dauh dauh se zuqc zuiz gunv jienv yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih mangc naaiv yiemc Ging-Sou oc. Tin-Hungh oix mbuo hoqc hiuv haaix nyungc yiem naaiv buonv Ging-Sou? Maiv maaih haaix dauh zoux duqv horpc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv mangc gaax. Mbuo hnamv daaih yiem naaiv baamh gen maaih haaix dauh hnamv daaih funx daaih ganh haih zoux duqv horpc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien? Fai maaih haaix dauh mv zoux dorngc jiex yiem naaiv baamh gen? Fai haaix dauh hiuv duqv ganh se cing-nzengc, mv maaih zuiz? O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyei hnyouv baengh fim nyei zaah mangc nor, yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh maiv haih gorngv waac-maux gorngv mbuo se cing-nzengc. Mbuo mv baengh fim, yie ganh yaac maiv baengh fim. maaih zuiz, hiuv duqv ganh mv zeiz dunh yunh nyei mienh, zuqc hiuv duqv gorngv mbuo yie cingx daaih qiemx zuqc Yesu hnoi jiex hnoi. Qiemx zuqc Yesu hnoi jiex hnoi weic zuqc yie ganh baamh mienh maaih zuiz nyei fiem-fingx. Mv baac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih korv-lienh guangc zuiz bun mbuo, bun mbuo maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, bun mbuo hoqc hiuv hnangv haaix nor fu-sux ninh, hoqc hiuv hnangv haaix nor muangx Tin-Hungh nyei waac, cingx daaih maiv zoux zuiz, cingx daaih maiv yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Weic naaiv mbuo cingx daaih yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev se weic mbuo hiuv duqv mbuo ganh se haaix nyungc mienh. Liuz mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu hnoi jiex hnoi. Weic naaiv ih hnoi oix bun mbuo mangc taux, se gorngv ei jienv naaiv buonv Ging-Sou mbuo buatc gorngv, yiem da'9 zaang, da'9 yiemc mingh taux 17 yiemc, bun mbuo hiuv duqv gorngv dauh dauh mienh zuqc zuiz nyei qaqv gunv jienv. Zeiz nyei fai? Dauh dauh mienh zuqc zuiz nyei qaqv gunv jienv. Naaiv se benx da'yietv longc jienv haic nyei dorngx, dongh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv yaac hiuv duqv dingc. Maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, lungh ndiev baamh gen, lungh ndiev dauh dauh mienh se zuqc zuiz nyei qaqv gunv jienv. Yiem da'9 wuov yiemc gorngv, wuov nyungc mbuo Yiutai Mienh gauh longx Janx fai? Naaiv se Baulo sai-diex ninh gorngv, ninh fiev naaiv buonv sou, ninh benx deix dien waac naaic taux Yiutai Mienh, dongh ninh mbuo ndau wuov buangv hnyouv haic weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo benx Yiutai Mienh, dongh Tin-Hungh hnamv nyei mienh, Tin-Hungh lengc jeiv ginv daaih nyei mienh. Mv baac Baulo sai-diex gorngv yiem Ging-Sou nyei waac funx nor, ninh mbuo Yiutai Mienh mv baac maiv haih gauh longx ganh fingx mienh. Baulo sai-diex naaic liuz yaac dau, maiv zeiz. Zungv gorngv jiex nyei, bun cing jiez daaih duqv gorngv maiv zeiz lorqc. Maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, mbuo lungh ndiev mienh se maiv haaix dauh haih gauh longx ganh dauh. Yiutai Mienh caux Janx yietc zungv zuqc zuiz nyei qaqv gunv jienv. Maiv gunv meih cuotv seix daaih benx Yiutai Mienh fai, meih cuotv seix daaih benx mbuo Iu-Mienh fai, cuotv seix daaih benx Janx-Yangh Yinh fai, benx haaix nyungc fingx mienh yiem naaiv baamh gen, dauh dauh lungh ndiev mienh zuqc zuiz nyei qaqv gunv jienv. Weic naaiv cingx daaih mbuo maiv haih bungx waac-maux gorngv mbuo se maiv maaih zuiz. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung, Janx-Taiv nyei sienx mbuo heuc Janx Horqc Siangx. Ninh mbuo sienx gorngv fu'jueiv cuotv seix daaih maiv maaih zuiz. Se gorngv ninh mbuo jangx cuotv seix daaih se maiv maaih zuiz. Liuz ninh mbuo maaih zuiz weic zuqc ninh mbuo yiem nyei dorngx fai ninh mbuo hoqc hiuv, yiem baamh gen nyei ziangh hoc hoqc hiuv zoux zuiz. Mv baac se gorngv ninh mbuo cuotv seix daaih, jangx yungz cuotv daaih nyei ziangh hoc maiv maaih zuiz. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nor, maiv zeiz hnangv naaic. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv mouz laanh mienh cuotv seix daaih se maaih zuiz. Naaiv nyungc zuiz se yiem Aa^ndam Ewaa daaih nyei zuiz, yiem mbuo nyei nziaamv-fei benx daaih nyei zuiz, dongh mouz laanh mienh maiv haih biaux duqv ndutv naaiv norm zuiz, cingx daaih oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, mbuo mouz laanh mienh se zuiz-mienh. Lomaa Sou za'gengh nuqv jienv taux naaiv norm gorn-ndoqv yiem da'1 zaang jiez gorn nuqv jienv daaih taux da'2, da'3 zaang, yiem naaiv norm dorngx gorngv taux mbuo lungh ndiev mouz laanh mienh se maaih zuiz nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv maaih zuiz nyei mienh, ninh mbuo nyei fiem-fingx hnangv haaix? Yiem da'10 yiemc jiez gorn mingh taux 18 yiemc cingx daaih gorngv, ninh mbuo maaih zuiz nyei mienh hnangv haaix nor? Maiv mengh baeqc Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv lorz Tin-Hungh, maiv mengh baeqc Tin-Hungh, maiv oix daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv bun cing gorngv mbuo se zuiz-mienh. Maaih haaix dauh oix lorz Tin-Hungh nyei fai? Oix daaih sienx Yesu nyei fai? Weic naaiv mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh oix daaih sienx Yesu ni. Weic naaiv bun cing mbuo maaih zuiz, huin nqaang leih Tin-Hungh. Ging-Sou 12 zaang dauh dauh huin nqaang leih Tin-Hungh. Se gorngv maiv maaih zuiz nyei mienh oix lorz Tin-Hungh, oix nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac maaih zuiz liuz nyei mienh oix huin nqaang leih Tin-Hungh. Mbuo jangx zuqc gorngv dongh Aa^ndam Ewaa zoux dornc zuiz nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv oix nitv fatv Tin-Hungh, oix biaux mingh bingx jienv, oix leih Tin-Hungh. Mv baac dongh ninh mbuo maiv gaengh dornc zuiz nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh caux Tin-Hungh jiu tong, Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac yiem E^nden Huingx gu'nyuoz nyei ziangh hoc ninh mbuo a'hneiv haic, jorm hnyouv haic, haiz njien-youh orn-lorqc haic duqv caux Tin-Hungh gorngv waac. Mv baac dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc ninh mbuo leih Tin-Hungh, maiv oix caux Tin-Hungh gapv zunv, maiv oix muangx, maiv oix haiz Tin-Hungh nyei qiex. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dauh dauh huin nqaang leih Tin-Hungh, yietc zungv ziouc waaic nzengc mi'aqv. Ging-Sou hnangv naaic gorngv. Weic naaiv mbuo buatc naaiv baamh gen lungh ndiev mienh deic-bung dongh maiv lorz Tin-Hungh nyei deic-bung, haaix dauh dongh leih Tin-Hungh maiv huin nqaang nzuonx lorz Tin-Hungh nyei wuov norm deic-bung fai wuov laanh mienh nyei ziangh maengc, ninh ziouc waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo cingx daaih buatc waaic nyei jauv gunv zoux gunv hiaangx buangv jienv lungh ndiev mingh. Mv benx nyei jauv buangv jienv lungh ndiev mingh. M'jangc camv m'jangc dorng jaa, m'sieqv camv m'sieqv dorng jaa. Mv deix jauv yaac waaic buangv jienv mingh. Mborqv jaax daix jaax, zoux pa'li pa'laaix, hienx auv hienx nqox, dorng jaa liuz leih doic zoux pa'li pa'laaix. Naaiv yietc zungv nyei yiem baamh gen lungh ndiev mienh nyei fiem-fingx oix waaic jienv mingh weic zuqc mienh maiv nzuonx lorz Tin-Hungh, leih Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv dauh dauh mienh se zuqc zuiz nyei qaqv gunv jienv. Weic naaiv maiv haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Ninh mbuo nyei nzuih hnangv nor hnangv naang-doqc, maaih im haic nyei hnyouv, im haic nyei waac. Ninh mbuo oix daix mienh siepv. Naaiv deix ninh mbuo maiv hiuv duqv baengh orn nyei jauv, yaac mv gamh nziex Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc jiex mienh za'gengh zoux naaiv deix jauv, maiv gamh nziex Tin-Hungh. Naaiv se zuiz gunv jienv bun cing bun mbuo hiuv duqv gorngv, baamh gen lungh ndiev mienh, maiv gunv mbuo Iu-Mienh fai haaix fingx Janx, mbuo yaac maaih zuiz ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv nyungc zuiz maiv maaih haaix dauh haih tengx meih. Yie yaac maiv haih tengx duqv meih. Yie haih mbuox meih duqv gorngv Ziouv Yesu haih tengx meih. Mv baac yie maiv haih mingh tengx meih weic zuqc yie ganh yaac qiemx zuqc Ziouv Yesu. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Yesu daaih njoux mbuo nyei ziangh maengc, qiemx zuqc Ziouv Yesu daaih tengx njoux mbuo, bun mbuo biaux ndutv naaiv nyungc zuiz. Ging-Sou cingx daaih nuqv jienv gorngv, maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv horpc. Maiv gunv mbuo hnamv daaih mbuo zoux longx nyei jauv horpc longx aqv, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh funx maiv maaih yietc dauh zoux duqv horpc. Yiem 20 wuov yiemc 19 mingh taux 20 cingx daaih gorngv, da'nyeic norm dorngx, ei Tin-Hungh mangc nor, zoux ei leiz-latc maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei Tin-Hungh mangc, zoux kuv sic maiv haih njoux ganh nyei ziangh maengc. 20 gorngv, weic zuqc ei Tin-Hungh mangc maiv maaih yietc dauh mienh weic ei jienv leiz-latc zoux haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Leiz-latc kungx bun mienh hiuv duqv ganh maaih zuiz hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx nyei gorn-ndoqv se hnangv haaix? Naaiv norm dorngx nyei eix leiz se dongh naaiv. Maiv maaih haaix dauh haih ei jienv leiz-latc zoux fai ei zoux kuv sic dongh mbuo funx daaih ndau wuov mbuo mingh bieqc ndau wuov sienx nyei jauv, haaix nyungc sienx yaac baamh gen lungh ndiev mienh zoux cuotv daaih nyei sienx, haih fiou gong-daqv fai mbuo zoux haaix nyungc haih zoux bun mbuo duqv faaux tin-dorngh, haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, haih nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv fai? Ging-Sou nzutv zunv gorngv ei Tin-Hungh mangc nor, mbuo baamh mienh hnamv zoux longx nyei jauv naaic, maiv haih bun mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv maaih haaix diuh za'eix, maiv maaih haaix nyungc jauv haih bun mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx meih caux yie goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maiv maaih ganh diuh za'eix, maiv maaih ganh diuh za'eix. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, leiz-latc naaic bun mienh kungx hiuv duqv ganh maaih zuiz. Weic haaix diuc hnangv naaic? Yiutai Mienh ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo maaih leiz-latc dongh Tin-Hungh bun daaih, ninh mbuo gauh longx Janx. Ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo se gauh longx ganh fingx lungh ndiev mienh. Mv baac ei Tin-Hungh mangc, Tin-Hungh bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, maiv gunv ninh mbuo ei leiz-latc mv baac leiz-latc maiv haih njoux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Weic zuqc leiz-latc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih zuiz. Ninh mbuo maaih zuiz oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh guangc zuiz bun ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie oix beiv leiz-latc hnangv naaiv, bun mbuo bieqc hnyouv se hnangv naaiv. Se gorngv mbuo beiv leiz-latc nor se oix beiv hnangv gingx. Maaih haaix dauh nyie daaih lungh ndorm maiv mangc gingx maaih nyei fai? Ndaangc cuotv biauv mingh zoux gong fai mingh laangz maiv mangc gingx. Yie hnamv daaih mbuo mouz laanh mienh nyie daaih nzaaux liuz hmien, oix mangc dangh gingx gorngv maaih haaix nyungc la'fapv yiem hmien fai haaix nyungc hmien gaengh nzengc oix zuqc nzaaux dangh fai? Oix zuqc mangc gingx ndaangc zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo mangc gingx liuz mbuo buatc, ov, hmien la'hlopv norm dorngx, kamx-bui hlopv haic, hatc jieqv nyei mbuo mv nzaaux. Mv baac mbuo, ov, mangc liuz hiuv duqv gorngv kamx-bui la'hlopv mv baac mbuo mv nzaaux, mbuo cuotv aqv, cuotv biauv mingh aqv. Hnangv haaix nor? Gingx haih tengx duqv nyei fai? Gingx haih tengx meih nyei hmien fai meih nyei kamx-bui ndau wuov nzengc duqv nyei fai? Maiv duqv. Gingx bun meih hiuv duqv gorngv meih maaih la'hlopv yiem kamx-bui, meih maaih la'hlopv fai m'zing nqaengv gaengh duqv gueix, fai maaih yiem haaix fai mba'biei mv gaengh zoux sung, mba'biei mv gaengh duqv ndau wuov zoux sung maiv nzueic, bun mbuo hiuv hnangv. Mv baac mbuo oix zuqc mingh nzaaux hmien, oix zuqc mingh nzaaux, oix zuqc baaic mba'biei liuz cingx daaih haih nzengc haih nzueic zeiz nyei saah? Fih hnangv nyei, leiz-latc oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv haih zoux, mbuo maiv haih fioux gong-daqv duqv njoux, mbuo maiv haih tengx mbuo ganh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, maiv haih zoux kuv sic haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, fai ei jienv leiz-latc haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Liuz mv nzunc naaiv mbuo zuqc hnangv nor, Bun mbuo hiuv duqv gorngv hnangv naaic liuz, mbuo oix zuqc nyiemc zuiz bun Yesu tengx mbuo. Mbuo oix zuqc nyiemc zatv ganh njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien daaih lorz Ziouv Yesu weic njoux mbuo ziangh maengc. Hnangv mbuo hiuv duqv mbuo nyei hmien mv nzueic, maaih la'fapv fai la'hlopv, mbuo oix zuqc haaix nor nzaaux? Mbuo oix zuqc nzaaux. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, maiv gunv Yiutai fai Janx, dauh dauh mienh zuqc zuiz nyei qaqv gunv jienv. Mbuo maiv haih njoux mbuo ganh. Ei Tin-Hungh mangc, maiv gunv zoux ei leiz-latc fai zoux kuv sic, zoux longx nyei jauv maiv haih njoux mbuo ganh. Weic naaiv leiz-latc oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mau haic, mbuo zuiz-mienh mv maaih qaqv haih zoux ei jienv leiz-latc. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo muangx liuz naaiv yiemc Ging-Sou, Ging-Sou nuqv jienv mbuox mbuo gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo se zuiz-mienh, maaih zuiz nyei qaqv gunv jienv. Zuiz nyei qaqv gunv jienv bun mbuo oix zuqc daic. Weic naaiv mbuo mv haih biaux duqv ndutv daic nyei jauv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih weic bun meih caux yie duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Meih muangx haiz liuz hnangv haaix nor? Sueih bun ninh jiex mingh fai? Fai meih oix duqv yietc liuz nyei ziangh maengc? Hnangv meih mangc liuz gingx, meih hiuv duqv meih nyei hmien maiv cing-nzengc, mba'biei maiv sung, liuz meih corc sueih ninh yiem jienv naaic aqv fai? Mv nzaaux hmien, liuz bun mba'biei caux hnangv naaic mv sung, faqv-forqv nyei cuotv biauv, se yiem meih ginv, mv maaih haaix dauh haih aapv duqv meih. Meih oix nzaaux hmien, oix baix mba'biei sung nyei ndaangc cuotv biauv, fai meih sueih meih hnangv naaic cuotv biauv, mv baac meih cuotv biauv liuz, baaic hmien fai mietc a'hneiv se yiem meih. Meih ganh zipv dongh meih dingc hnyouv. Sienx Tin-Hungh nyei jauv yaac fih hnangv, mienh muoz-doic aac. Meih muangx haiz Tin-Hungh nyei waac, muangx haiz Ging-Sou nyei jauv liuz, maiv haaix dauh aapv mbuo nyei ziangh maengc bun meih sienx Tin-Hungh. Mv baac Ziouv Yesu kuinx meih, oix bun meih hiuv duqv gorngv mbuo lungh ndiev mienh se zuqc zuiz gunv jienv. Liuz ei Tin-Hungh mangc, mbuo zoux kuv sic maiv haih tengx mbuo. Zoux ei leiz-latc fiou gong-daqv ndongc haaix longx maiv haih njoux mbuo nyei ziangh maengc, maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Cingx daaih oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, cingx daaih oix zuqc kaux bangc Ziouv Yesu hnangv. Weic naaiv Ging-Sou nyei waac se benx hnangv gingx bun meih hiuv duqv meih ganh maaih zuiz. Liuz Ging-Sou nyei waac oix bieqc taux meih nyei hnyouv, goiv yienc meih nyei ziangh maengc. Maaih nyei fai, mienh muoz-doic? Se gorngv haaix dauh muangx haiz Ging-Sou nyei waac oix sienx kaux Yesu, oix za'gengh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, oix hingh jiex zuiz nyei qaqv, oix duqv bungx nqoi, benx bungx nqoi nyei mienh, duqv Tin-Hungh korv-lienh, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, oix caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se gorngv maaih nor, yiem meih nyei hnyouv mbuox Tin-Hungh, daux gaux caux Tin-Hungh. Se gorngv meih maiv haih daux gaux, haaix ndau laangz zaangc mienh fai jiu-baang doic yiem mbuo nyei laangz maaih fatv haaix dauh mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo tengx porv mengh. Mbuox ninh mbuo mbuox mbuo hnangv haaix nor sienx Yesu. Mbuox ninh mbuo mbuox mbuo oix zuqc hnangv haaix nor. Maaih fin-saeng yiem fatv fai maaih haaix dauh dongh ninh mbuo haih tengx duqv mbuo, mbuo mingh lorz ninh mbuo, tov ninh mbuo korv-lienh tengx mbuo porv mengh Ging-Sou nyei waac, mbuo oix sienx Yesu, tengx mbuo sienx Yesu. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh oc. Se gorngv haaix dauh ih hnoi muangx haiz Ging-Sou nyei waac, dongh maiv gaengh sienx nyei oix sienx Yesu, tov meih koi hnyouv caux jienv yie daux gaux. Dongh sienx liuz Ziouv Yesu leih go Tin-Hungh, zuqc zuiz nyei qaqv gunv jienv fai caux maaih zuiz gunv jienv nyei, ih hnoi oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix goiv hnyouv guangc zuiz, yaac caux jienv fih hnangv nyei daux gaux tov Tin-Hungh tengx meih, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang jiex nyei Ziouv, meih zeix yie mbuo ziangh maengc, meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Naaiv yiemc Ging-Sou yiem da'3 zaang, Lomaa Sou da'3 zaang nuqv jienv mbuox yie mbuo gorngv, dauh dauh mienh zuqc zuiz nyei qaqv gunv jienv. Maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, yiem naaiv lungh ndiev fingx-fingx mienh, cingx daaih zoux nyei jauv waaic jienv mingh, leih go jienv Tin-Hungh mingh. Weic naaiv Ziouv aac, ih hnoi Ging-Sou nyei waac nuqv jienv yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo hiuv duqv yie mbuo ganh se zuiz-mienh, bun yie mbuo mangc taux yie mbuo nyei ziangh maengc hiuv duqv yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu. Tov Ziouv Yesu bieqc daaih korv-lienh yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov koi yie ganh nyei hnyouv bun Yesu benx yie nyei Njoux Ziouv. Tov zipv meih bieqc daaih benx yie nyei Ziouv Yesu Giduc, dongh njoux yie nyei ziangh maengc wuov dauh Ziouv. Tov meih tengx yie yaac bun yie maaih hnyouv qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih bieqc daaih yiem yie nyei ziangh maengc oc. Tov meih korv-lienh guangc yie nyei zuiz. Ih hnoi se gorngv yie geh leih go Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh guangc yie nyei zuiz, ken yie nzuonx lorz Tin-Hungh nyei za'eix, ken yie nzuonx lorz Tin-Hungh ei jienv Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo laengz zingh meih weic naaiv yiemc Ging-Sou. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh orqc. Ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mbuoqc naaiv, mv baac se gorngv mbuo oix jiu tong caux mbuo Iu-Mienh dienx taaih yaac tong fienx daaih duqv nyei orqc. Liuz aengx buangh jiex oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv tengx Ziouv. Mbuo nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, maiv hatc maiv longc haic, Ziouv yaac maiv hungh lingh camv haic. Ninh nyei mienh za'gengh maiv zuqc gamh nziex naaiv baamh gen nyei zeqc naanc nyungc-nyungc. Maiv gunv Saadaan oix zanc-zanc zaengx kouv daaih hlopv mbuo, gunv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux, ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv mbuox Njoux Ziouv. Zaangc Diex za'gengh tengx Ging-Sou gorngv duqv mengh mbuox mbuo, Tin-Hungh zungv maiv guangc ninh nyei mienh, gunv bungx nzengc hnyouv bun mbuo nyei Ziouv. Zaangc Diex za'gengh haih tengx mbenc sung. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv tengx Ziouv. Mbuo nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, maiv hatc maiv longc haic, Ziouv yaac maiv hungh lingh camv haic. Ninh nyei mienh za'gengh maiv zuqc gamh nziex naaiv baamh gen nyei zeqc naanc nyungc-nyungc. Maiv gunv Saadaan oix zanc-zanc zaengx kouv daaih hlopv mbuo, gunv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux, ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv mbuox Njoux Ziouv. Zaangc Diex za'gengh tengx Ging-Sou gorngv duqv mengh mbuox mbuo, Tin-Hungh zungv maiv guangc ninh nyei mienh, gunv bungx nzengc hnyouv bun mbuo nyei Ziouv. Zaangc Diex za'gengh haih tengx mbenc sung. Mbuo nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, maiv hatc maiv longc haic, Ziouv yaac maiv hungh lingh camv haic. Ninh nyei mienh za'gengh maiv zuqc gamh nziex naaiv baamh gen nyei zeqc naanc nyungc-nyungc. Maiv gunv Saadaan oix zanc-zanc zaengx kouv daaih hlopv mbuo, gunv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux, ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv mbuox Njoux Ziouv. Zaangc Diex za'gengh tengx Ging-Sou gorngv duqv mengh mbuox mbuo, Tin-Hungh zungv maiv guangc ninh nyei mienh, gunv bungx nzengc hnyouv bun mbuo nyei Ziouv. Zaangc Diex za'gengh haih tengx mbenc sung. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv tengx Ziouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 5万。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.